Zaum no ntaus dej, yuav qheb ntaus dej ua si no na. Nyob kiag ntawm tus pas, ntawm tus txiv ntxawm no sawv ntawm no ces ntaus tim no ces ib teg 50 txheeb na, ntaus txawb lub hwj ntawd raug poob ces 50 na. Ces peb mus saib rau pem no thiab yom. Saib nkawd ntaus na. Muaj pob thiab no na. Muaj pob thiab no ces ntaus pob. Cov no yeej yog li ntawd ne. Nram roob no txoj cai saum roob no txawv txoj cai hauv tiaj nrag ho. Peb tus yawm yij no yuav ntaus dej no rau peb sawv daws tau saib no na. Kom qhov mas iab siv zog, daim npias ntoo muaj ntsis zog. Tsham mib thiab maim nkawd cov nyuj sib nraus xwb mas. Ne, tau ib tais tiag lauj. Koj txhob muab nkhaus hauv mas. Ntaus cov qab mas. Tau ib tais thiab na. Tsis kho lawm no sab. Ntaus. Tej kom txawv txua ntawd na. Tau ob tais. Tsis tsuag cov dab nrad. Tau ob tais, ob tais, ob tais. Nyob twg na, ib lub twg na? Ib lub dhau plaws puas tau? Tau peb lub na. Tej qhov kis na. Cas txawb zoo luaj thiab. Tej qhov saud lub saud poob tag los txawb, kuv yog txawb kiag tod thiab. Plaub lub, plaub lub. Yog ntim na na. Qhov no hais tias nyuj sib nraus no tsis yog nyuj sib nraus, tshis sib nraus lawm no. Tshis sib nraus lawm na. Hnub no tod tshav tshav kub yog tshis. Kuv pom zoo li, ces kuv pom lub pem yog lub pob xwb xav. Tus xuv 15, tau ib lub thiab. Cia kuv ntau ib teg 20 txheeb thiab. Qhov muab cov pob me txawb yog saud raug poob pw tau na. Zoo li laj puv no mas 30 no mas yog. Zoo li laj puv no mas 30, 35 ntawm no na, tsis zoo li laj puv. Tsis ntaus, ua li koj ces tag mus yuav tsis ntaus. Ntaus ces ntaus li. Nyiaj poob mas tsis hais mas tias yog tsis tsim nyog ntaus ne, ze dhau na. Tsis tsim nyog ntaus na, ze dhau tsis tsim nyog ntaus na. Xyov puas raug, koj ntaus siab na, koj ntaus hauv qab tsawv, koj ntaus kom toj siab no. Cov pob me ntsis ya siab na. Tej niag poob los tsev tsis xav. Koj mas mam ya siab, koj mas mam ya siab, koj tseem ntaus hauv qab no na. Ces kuv ntaus tso, ntshai los. Tsheb tes tiag, raws li koj hais na. Raws li koj hais mas tsheb tes tiag. Ces kuv tau ob tais kuv muab ib tais rau ntaj haus. Mas pov cov siab. Tsheb tes, ob tes os. Koj ntaus ob tes xwb os. Haus tsis tas dej os, kuv ntaus ntau ntau. Kuv twb ntaus kom niag pem kuv thov kiag ne. Kuv ntaus loj phem thiab na. Ntaus tau ob thauv. Ntaus tau peb lub nrog tib suab tsis. Twb ntaus tau ib tais no lawm los tseem yuav ntaus qees thiab no na. 30 ua si. Kuv tsis txawj. Tej qhov twb tau noj tau noj tseem tsis ua lawv tseem ua noj kiag thiab yog. Lawv cov nyuj sib nraus kiag xwb na. Npem sib nraus. Yog ntaus li nyob qhov ntawd no mas, nyob qhov ntawd ntaus no mas. Nyob txij no, txij no kuv ntawd tais tsis pab tais los, lam ntawd tais sim poob los xij os. 30 txheeb yog. Tsis raug ces so lawm no. Tsis ntau. Mus peb mus noj lwm yam. Lawv tseem rau kev liab plooj rau puag tim ub na. Lawv kuj tuaj coob kawg no, yog tsiab peb caug no twb tsib. Lub roob no rau puag tim lub tshav npoo twb yog Hmoob Hmoob xwb na. Tuaj muag dej, muag txiv xyoob txiv ntoo. Tau kiag yog 30 txheeb yog. Nrad, nrad. Zoo tias kuv khaws dab laug zoo ne. Kuv cov tsis hum yuav koj, hum tiag, hum cov ntev, cov nram tsheb. Ib co nyob nram tsheb thiab. Kuv loj phem thiab, tsis tau thiab. Tau los.